السلام عليكم، مرحبا، تحياتي. طبعا احيانا بنعطيكم الفيديوهات هذه بالانجليزي، بس بعدين ممكن نحاول نترجمها. بس الفيديوهات يعني اللي فيها تمارين وكذا علاجيه، هذه التمارين بتكون واضحه، بس بنكون بعمليه الترجمه بعدين للناس اللي ما بيفهموا بالشكل بدنا نفرجيكم هلا لبعض ستريتشز او تمارين للناس اللي عندهم تصلب في العمود الفقري وتصلب في الأعصاب وتضيق في القناة العصبية، سواء تضيق بعد العمليات من التليفات اللي بتصير على الأعصاب أو النخاع الشوكي، ممكن بعض الكسور، بعض الجلطات. بس اكثر شيء هاي الحركات لعمل ستريتشنج للاعصاب نفسها واللي في العمود الفقري والرجلين، لانه كل المنطقه هي سواء الركبه او مفصل الحوض والعمود الفقري بيشتغلوا وحده واحده. So we're gonna show them the exercise for the spinal stenosis slowly one by one, and let's do step by step. Okay. The first exercise will be for your back and especially your lower back. What you have to do is just bend both of your knees and then slowly put your hips up and hold it. This way we are activating the back muscles as well as the gluteal muscles at the back. Because of stenosis, all the muscles in lower limb are tend to get weak. So we will slowly again lift up and slowly put it down. Now هذا التمرين كويس كتير، بس هذه التمارين يا جماعة رجاء، هاي التمارين للناس اللي فيش عندهم ديسكات وفي عندهم مشاكل تانية وآلام، أكثر شيء آلام بعد العمليات. ما في عندنا الناس اللي عندهم ديسكات مشاكل وآلام شديدة، رجاء ما يعملوا التمارين هذه بس تمارين لزيادة الليونة وزيادة القوة العضلية. إذا عندكم آلام ما تسووها، إذا في عندكم تحدد في الحركة وخشونة والآلام هاي بتيجي مع الحركات هذه إذا سووها، بس مش آلام تكون زي آلام الأعصاب وتنزل على الرجلين والسياتيكا أو الأركنس، هاي آلام ثانية اللي هي الستريتش، فممكن نعملها للناس هذول، بس حبيت أنوه للموضوع. okay, with exercise we'll also start with some of the stretches for your glutes because the muscles are always very tight with weakness. So what we can do is we can put the leg on the other knee and slowly move it towards the chest. You will feel a stretch here at your buttocks, especially at the middle of your buttocks. Just pull towards your chest as much as you can and hold it for 30 seconds. هذه كلها تمارين للعضلات الخلفية سواء في الرجلين أو الجانبية من الرجلين، بس لعمل شد قد ما إلها. والشد زي ما حكينا بيتم إنه إحنا بنسحب الحركة هذه وبنوقف في آخر الحركة لمدة 5 ثواني 3 ثواني بشكل قوي، بعدين بنرجع وبنرد نعيد التكرارات هذه 10 ل 15 مرة. نعمل التكرارات هذه 3 مرات 4 مرات في اليوم، الصبح الظهر العصر المغربيات. إذا بنرضى كل ما عملنا أكثر كل ما كان التحسن أفضل. Let's continue. The second will be the hamstring stretch. What we can do is we can just bend one leg, lift your leg straight up, hold it from your knee and push it. Push, yes. You will feel a stretch here in your hamstrings. Just push and relax. We can do it again. Just lift the leg up straight 90 degrees. Hold it from your knees and push your leg. Push your knee against your hands and you will feel a stretch here. The muscles will be fully stretched. نفس الشيء. When I press you feel more. Yeah, feel more stretch. هلا الاسترتش كله بصير في العضلات هذه في المنطقة هاي كل العضلات، مش بس العضلات والأعصاب والأربطة
والمفصل كله بصير فيه ستريتش. فشيء طبيعي اني انا اذا بدي اثني الركبه كمان ازيد من الاسترتشات، بثني الركبه، فهاي كلها بنحسها مشدوده، مشدود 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 مشدود. انا بضلني بس انزل واطلع وانزل واطلع بالحركات هاي، وبشد العصب هذا اللي مرخي، لانه العصب بنشد كمان وبرتخى. يعني اذا بنعمل ستريتش كمان بنعمل ستريتش للعضل اللي هو السياتيك نيرف اللي جاي ومسبب لنا كل هاي المشاكل في الديسك. Okay. Now, like after stretching the muscles, we will focus on the nerve stretch, because usually with stenosis, the sciatic nerve gets more tight, and what we can do is we can put the both legs straight, lift the leg which the nerve to be stretched is, cross over your body, and then pull your ankle back. You can press it with your hand, so the whole of the sciatic nerve is getting stretched here, and the ankle position is more important because the ankle will be up and inverted. So you can see the stretch. I'll show it again. What you can do is lift your leg straight up, cross to your body, rotate it down, lift your ankle up and in, and just give some overpressure from your knee. So whole of the sciatic nerve will be tight. And to release the nerve tension, what we can do is we can hold on to this position and just do some ankle movements. So your nerve tension will get released with these movements. Just make sure you don't rotate your body whole. Your pelvis should be down, and you have to just do this movement. Okay, relax. Now after few stretches, what we can do is we can start with some hamstring and lower limb exercises. What we can do is just bend one leg and lift the leg straight up, put the ankle down, hold it for 10 seconds, and then relax. Here we are strengthening the hip flexors as well as the quadriceps muscles. So what you need to do is just lift it up straight, put it down, hold it for 10 seconds, and then relax. We can also strengthen our calf muscles, because with spinal stenosis the calf muscles usually gets weak and it gets tight. So what we can do is just put your legs straight, take the calf in as much as you can, and relax. Do it little bit fast and relax. Take in and relax, in and relax. So this way you can strengthen your calf muscles. Okay, just these few simple exercises you can do for your spinal stenosis, the stretches and exercises, and you will feel better. Thank you.